omorigereria naende na echingaki chinde ngokoretera omoroberi obwanchete bwokomenya okuya kebochenu. Nigo nkorokwa Janet Nyamwamu, na rero ninde na omonyagitari iga iga okorokwa Rogers, ngochare gototebia ere ning'o, igo togochi gokwanera igoro ya okwerusia obogima gose ogweita ase omonwe bwa ekenyamorero suicide. Gochi tore gokwanera ng'a ninki gekogera omonto orengereri gweita, na ekero kwarenge gweita ng'aki orakonyeke, naende ng'aki togotanga abanto mbagote ebirengereri ebiiga bia ogweita gose bia okwerusia obogima. Na kwariganeria ase okomenya okuya kebochenu. Daktari, ntagete otebe mwancho omorigereria aye ning'o, naende ng'ai ogotoka naende nki ogokora mono mono. Okay. Bien mono sana Janet ase ribaga. Mwancho omorigereria ase amarieta nkorokwa buna Rogers Omuya, nde specialist ya mental health na psychiatry, igari ase enyagitari ya Kisii Teaching and Referral Hospital, psychiatry department. Rituko ria rero ngochi gokwanera tore amang'ana ya okwerusia obomoyo gose ase gesongo suicide. Karibu sana, tonyare gosemania. Buya mono. Mbuya mono Daktari Rogers, mwancho omorigereria ekero nare gokora obotuki bwane, nigo nanyorete ng'a abanto abange ense engima okonyora bakwerusia obogima, abanto baetaneti chiribu chiimi isano na ibere. Naende ase abaiga bagoita gose bakwerusia obogima, mbare ororo abanto ang'e 20 bagochi batema kwerusia obogima. Igo noe naye origerereti abande mbare ororo noe ninche oranyore engaki nere ororo yaigete gose na obokong'u gete nanyorete gose kwanyorete okarengereri kwerusia obogima. Daktari, okwerusia obogima nase ki gose ninki? Okwerusia obogima na enchero omonto agokora egento amaete ngochi koreta kere chiresult gete gose omoeri oye nkorwara ase ense eye. Igo kero agokora na egento okonyora apangire karengerereti the outcome buna ekoba mono mono outcome egocha yaba a fatal gose egento ekebe kegocha kiaba kero omonto atete kwerusia obomoyo. Igo kwerusia obomoyo na egekoro keri kia omonto agotumia chinchera ching'ao chinchera ao chinyinge kokora obogima bwaye. Yani omonto nyene atagete gweita kobua koganyakwe. Kobua koganyakwe eri ya kawaida. Bono ere atete kwerusia obomoyo gotumia chinchera tofauti chiri twarorire abanto abange bagotumia. Omonto nataboke bosa iga erusia obogima gose okonyora orengereire? Mono omonto tari gotaboka kwerusia obogima mono no okonyora opangire for a very long time, obangire ase egeke egetambe, bono riria kwarorire achire gokora igo na egento okonyora apangire ng'ora nabo okonyora either natebeti omonto gete gose akarika ase gete gose ebikoro biaye ochakire gochenchi chimbu chiaye buna arenge, ochakire koba omonto okirete mono ogoisiekera nyomba, abasani baria abwate ochakire kobatiga, onyanchete kogenda ekanisa otiga kogenda ekanisa, onye tare konywa maru ochaka konywa amaru. Ebinto biria agokora akore ere egento arengereti obongo bwaye amaru aya nabo ndanyora ang'entire ntimokendwa ase obogima bwa ense eye. Igo na egento okonyora omonto abangete tari ng'a gotaboka rimo orengereri kwerusia obogima. Mono omonto tari gotaboka rimo naende okonyora omonto nakorete mpaka research, okonyora omonto ochire ogugwire enchere ere bwango ya okwerusia obomoyo na ereri eye. Okonyora ore abanto nkogugu bare mpaka basoma ebinto ebiiga omonya go-execute bono eplan eri konyora apangire. Buna tokogendera ngoika torigererie ebimanyererio ng'a nonye naye otataeti kwerusia obogima kero oroche oyomino abwate ching'encho gete ng'a ninki ogwenerete gokora naende ching'encho echio nki chikworokia gose chikworokia gochia ase abanto bari bakwerusia obogima mono mono. Totebe nkegori ki mono mono ase obokoreri bwao bari kwarorire? Togoteba abanto bakwerusia obogima bare togoteba extreme of ages. Bari adolescent, bari below like 17 years of age, na bari extreme ages, bari above egento buna 65 the elderly bari bachire obogotu. Lakini mono mono ase twarorire ere mono nabaiga abasaya abake abange nabo bari the adolescent ages
teenage age group abantu abange no ekina keke gori mono mono bagutaka ko gotema gose batemire gose bairu abandi bakorire kabisa bairusire abamoyo abana abakesana teenage umaete na abana bale bagendete kurindu na baibori mono mono na siki mono nki gekogera mono egento gekogera ase twekire boniga ntubwate ebintu ebinge bikogera babaiga mono mono omonto nabo okonyora abwate underlying mental problem especially the commonest research yorokiri depression nandi sasa uliyo stigma omonto osinyu open up ati nabwate shida gete onya kuri gichinchira igana kiara solve cyamubura kabisa utigara ne option yo yamuyo kwirusia abamoyo nanda asaba ntababake egento kende nkero gikoro ku substance and alcohol abuse na birabi togoteba abantu bakutumia substance na alcohol babwate risk eri hormono yo kwirusia abamoyo kogwa muntu uri utari kawaida nande bintu mbira abana babono bakoba exposed kurigera internet mono chige mchiro konyora abantu bakonya kurigera libuna chire cyanya kworokia abane ebintu gete bibe sana byagara baba suicide bachaka kutwara ibirengera libiri bwo abamoyo igo bono gwatebire depression mental illness aina ande na makongwa ase obochenu ayiturabe tugukwanira runa tokogenderera na abana baiga kurigerera internet mono na substance and alcohol use na environmental factors tutebe umwana obwate abaiboli bari very abusive ose bari drunkards kirenga kyumwe buri kirago cha nyumba no basomera umwana environmental factors ibisaround ti umwana society yaye na kyabantu bari bamenye tororo na kibali etabiyo muntu ngo affectira abana kyagera abana buna bakukine bakograsp ebintu bwangu na bakosoma asomi kwedabuya gose asome ebintu biri asobobe bimwa bichoko mu affect baadaye. Apart from that ntubwate genda tokoteba low socio-economic abantu bali bamenyete below $1 a day abantu bali na barabubono obutaka mbari seriski yanene yo kwerusyo obamoyo bono twarorire abana ikiga kogera ngo sitore gukwanira na kitora abakonye ubwate aba nainde tutume emyaka ya ngawa mbaro yo moyo mbarororo tumakwenda bona baba bono the young people tokuruka youth aba barenje tikuru emyaka tutebe buna 18 paka 35 years go 40 years of age na igagu naro a preference neri gorake yo kwerusya abamoyo lakini bono tocha saba bare extreme of age aba elderly mono mone gento gekogera aba gotuma bandi bairusya abamoyo gente getangani loneliness umuntu gotira abana baye bonse bachire atigaretere bweka egento kende gekogera baiga bagotuna bairusya abamoyo egento tokoroka buna chronic life illnesses amaruira ya bocha amanene umuntu nabakwe akogenda through pain otemire gutumia malio onspi bokorora umuntu amagutu goteba mugongo nyarire amagura nyarire amaruira ali utumire chipeni kila chonse nchiramanya umuntu akogenda through kurumuku for long na barabungu ikabale barengereri solution no kwerusyo abamoyo nande ngo ikabale batwara other mental problems abagutwaba una eyutwa kwandite last time ku dementia umuntu babwate dementia na barabumbale high risk yoko ali bali babwate dementia iliye etarachi kwa bembe dementia no kweba kuri memory loss na barabungocha bali bairusya abamoyo igo twarorire nga abana kegoria geke nabo bari ite nabo nande bari namba ya iguru aso weita batarigereire buya tumaye gocha emyaka ya gatigati yabasai gochakira totebe emyaka 18 mpaka 30 years 35 gusa 40 abo nabarabu totebe ebintu mbiro bataraikirani nabarabu kwanyora berusi yo nabaiga abagotu abana bachire abasubate basokire abamura bachakire chinga cyabo no bachukurumba ligo chakane chisukuru bakare bono batigaire boka ebarwarete amarwaire awa arafu bono barora bachandikire monense yo ndeta iyo bakumereti montorora tige ite bono
totaete tochibona aria ase chi effects gose torachira ng'aki nkemanyerereki totaracha ase chi effects nkemanyerereki omonto agwente korigereria omanye omonto yaye omochando nabwate. Ekemanyereri egetang'ani Janet keri togokwanera mono omonto obwente korigereria onye kwamenyire na omonto nomaete chimbu chiaye naki chire oiso korora chimbu chiaye chiachenchire nonye nakeiga onye tarenge omonto okorama abanto oikire akonya korama abanto onye orenge omonto okoboka mapema ogenda egasi oikire tateti koboka extend yake egetanda mpaka kwamutura ochakire naende ngoika bare mpaka bamention ogotebi nche bono obogima bwando siri tindochi nkingokora ense eye statement eri omonto agokwana nturi konyeire ntobwanti konyeira ati na egento twakwana buno egosori igo keri na egento kiamochandire mpaka ase aikire bono gokwana igo mono mono onye momenyete na omonto enyomba eyemo ngoika bare batwara egento tokoroka sleep disturbance mbari korara buya kiagera bono ebinto mbire bikomochera ebinge ase abwagete nchera kie ere eng'ororo ndakora egento eke bono tari korara buya chitoro nabo chigoika chiera pi oikoikaransa gose oimokochaka gokora ebinto ebing'ao igo bono egento tobwente korigereria mono mono na echimbu chia omonto gose etabia ya omonto orenge gobehave estyle gete engiya oikire ase gete obeire omorebi tateti gokwanera abanto otigire kogenda ekanisa onye onchete kogenda gochesa nonye na omopira otigire gochia gochesa omopira onye orenge omonto ogokwania abanto rioka oikire ochenchire kabisa ebi nabio etabia eri nero tobwente korigereria korokwa ase egesongo buna changing behavior and slight change in behavior should be a warning sign. Egento ngire togoteba efamily yabo omonto naro otemete gokora egento buna eke gose okorete agakora omonto buna oyu nabwente korigereria gokera achakire gochange nere etabia togoteba family history ya omonto oiruseti obomoyo igo risk nere ase omonto buna oyo omwabonere gokora egento ekio naende egento kende torachake korigereria na omonto konya goichaya bono okoiranerania omonto ochaka koirania bono inche tinanya gokora kende ense eye okoiranerana kori eyio nero na esign yende ya ogochaka korora omonto oyo tomoire nyagitari gose morigie omonto nonye na omo bwa ekanisa motrusteti agenda amokwanire igo omonto kera onchoreiri chimbu chiaye onye obwate abasani ochakire kobatiga kwanyora bono are bweka akirete onye ogakwanire akirete gose onye ogakirire agokwana mono igo mwanche omorigeria kwaigure ebimanyereri ebio buna omonyagitari atabe igo kwarorire oyo omino omonto oyo akabokire mambia bono amatuko aya iga akoboka saa 5 oboka tori korora buna are akirete iga abwo nonye na abanto bagachire komotarera mbari gocha gose ochakire konywa amaru gose akonya goekwana bono nabo okweboria naki omochando obeire onye mori gochi mwaigwanana na omonto oyo iga morigeri nonye na omonto bagakwanire komo onye na omoiri ogo ogakire nonye na esimi okobori nonye mbosa igo ng'aki ogendere matuko ano esimi tari gwaka okomwakera esimi tari kobwata ocha gwaka ng'ora mbuya ore mbuyande kwaramotarera kwarora amaene mbuyare tiga toende omotimo kwa omwancho omorigereria tokoirana torigereria ng'a okwerusia obogima gose ogweita ng'aki koranyare gokonyeka yaani ng'a nkore preventable ng'a ngotangeki naende ng'aki togokora togotanga entwe buna mwanyabanto naende buna eamate tosuka nkoirana tore.